Урамра ӑмӑр ҫанталӑк хуҫаланать пулсан та ҫулталӑкӑн тӗп уявӗ Ҫӗнӗ ҫул алӑкран ҫав-ҫавах шаккать. Халӑха асамлӑ уяв тӗнчине илсе ҫитерсе савӑнӑҫ парнелеме Ҫӗнӗ ҫулхи республика марафон та пулӑшать. Ҫӗнӗ ҫулхи республика марафон Шупашкарта раштавӑн 10-мӗшӗнчех пуҫланнӑ. Халӗ вӑл республикӑри тӗрлӗ ял-хулара иртет. Ачасене те, аслисене те асамлӑ юмах, савӑнӑҫ парнелет. Марафон девизӗ юбилей ҫулталӑкне кӗтсе илетпӗр, чӑваш тавралӑхне халаллатпӑр. Канаш районӗнчи Шӑхасан ялӗнче иртнӗ уявра уйрӑмах лайӑх палӑрчӗ вӑл. Симӗс чӑрӑша наци илемне палӑртакан теттесем капӑрлӑх кӳреҫҫӗ. Ҫурҫӗрте пурӑнакан Хӗл Мучипе унӑн мӑнукӗ Юрпике те чӑваш эрешлӗ тумтир тӑхӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсем халӑхпа пӗрле карталанса чӑрӑш йӗри-тавра чӑваш юррисене шӑрантарчӗҫ. Шӑхасан ялӗнче иртнӗ уява Канаш районӗнчи кашни ялтанах шур сухаллӑ Хӗл Мучипе ҫепӗҫ чунлӑ Юрпике хутшӑнчӗҫ. Янравлӑ юрӑ-кӗвӗ, хаваслӑ флешмоб кашнинех Ҫӗнӗ ҫул умӗнхи ырӑ кӑмӑл-туйӑм парнелерӗ. Кашни ҫемье телейлӗ пултӑр. Ача-пӑча кулли янратӑр, кашнин чунне савӑнтарса. Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе, туссем! Йӗпреҫ районӗнче те марафон анлӑн иртрӗ. Кунта районти 10 ял тӑрӑхӗнчен пултарулӑх Хӗл Мучипе Юрпике килсе ҫитнӗ. Вӗсем халӑха ҫывхарса килекен уявсемпе саламланипе пӗрле пӗр-пӗрин хушшинче те тупӑшрӗҫ, пултарулӑхне кӑтартрӗҫ, хастар та ҫаврӑнӑҫуллӑ пулнине ҫирӗплетсе пачӗҫ. Ҫирӗп тупӑшура Кӗлӗмкасси ялӗнчи Хӗл Мучипе Юрпике маттуртарах пулчӗҫ. Хаваслӑ уява курма килнисене Шупашкарти пукане театрӗн артисчӗсем те савӑнтарчӗҫ. Етӗрне районӗнчи Урпаш ялӗнчи уяв кунта пурӑнакансемшӗн уйрӑмах асра юлчӗ. Ҫӗнӗ ҫул марафонне ҫӗнӗ социаллӑ культура ҫуртӗнче кӗтсе илме май пулнишӗн чунтан хӗпӗртенӗ вӗсем. Малтанах ачасем вӑрман урлӑ Хӗл Мучипе Юрпикепе пӗрле уява килнӗ чӗрчунсемпе савӑнчӗҫ. Унтан тулли кӑмӑлпа клуб ҫуртне уҫрӗҫ. Урпаш ялӗнче пурӑнакансем уйрӑмах юрӑ-кӗвӗ шӑрантарма юратакан пултаруллӑ ӑстасем ҫак пулӑма чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн вӗсен чунтан шаннӑ ӗмӗчӗ пурнӑҫланнине пӗлтереҫҫӗ вӗсем. Халӗ пысӑк та хӑтлӑ ҫуртра халӑх ансамблӗсене аталантарма, юрлама, ташлама пур мел те ҫителӗклӗ. Ҫавӑнпах пулӗ сцена ҫинчи пултарулӑх ӑстисен пичӗ-куҫӗнчи йӑл-кулӑ тата ҫепӗҫрех пулни туйӑнчӗ. Ҫӗнӗ ҫул асамлӑхӗ кашнинех ҫакӑн евӗр сумлӑ парнепе савӑнтараймасть пулсан та Ҫӗнӗ ҫулхи республика марафон вара кашни ял-хуланах ҫитсе халӑха савӑнӑҫ, ырӑлӑх, хавхалану парнелерӗ. Марафонӑн юлашки уявӗ раштавӑн 25-мӗшӗнче Елчӗк районӗнче иртӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Олег Цыпленков.